Cuando el corazón se vuelve río es una historia íntima, contada por una abuela que vio partir a su nieta Isabel junto a un indio apache llamado Río Negro. Criada entre dolores del pasado y prejuicios del presente, la joven se escapa al oeste americano buscando una vida auténtica, fuera de las normas impuestas. Años después, regresa convertida en mujer, con una hija mestiza entre los brazos y una historia de amor, supervivencia y libertad grabada en la piel. Esta saga en 8 capítulos mezcla el drama familiar con el realismo romántico del viejo oeste. Habla de raíces, sangre, decisiones que cambian generaciones, y del poder del amor para desafiarlo todo, la ley, el miedo y el olvido. Una novela ideal para quienes aman las historias de mujeres valientes, amores imposibles y reencuentros sagrados. Con tono poético y estructura íntima, cuando el corazón se vuelve río te lleva por paisajes salvajes y emociones profundas, desde el dolor de la pérdida hasta el milagro del retorno. Capítulo 1. La nieta del silencio. Nací vieja. Eso decía mi marido, que en paz descanse. Nací con las manos gastadas y el alma llena de memorias ajenas, como si ya viniera al mundo cargando los recuerdos de mi madre, de mi abuela, de todas las mujeres que vinieron antes que yo. Pero Isabel nació al revés. Nació nueva, silvestre, como una flor que no pide permiso. Era hija de mi hija, la más indomable. Su madre había sido una criatura de fuego, se fugó con un comerciante mexicano y se fue a vivir al borde del desierto, donde nacen los alacranes y los niños con ojos de luna. Cuando me enteré de su muerte, en aquel atraco de diligencia donde también murió su esposo, no lloré. No podía. Tenía una bebé de apenas 6 meses en brazos, huérfana de todo salvo de mí. Te llamarás Isabel, le dije esa noche, mientras la luna rajaba el cielo como un cuchillo de leche. Como mi madre. Y como todas las mujeres que han perdido y vuelto a empezar. Desde entonces, Isabel fue mi norte. La crié en un rancho pequeño, cerca de una quebrada donde las golondrinas hacían nido en los muros. Teníamos 4 cabras, una mula vieja y un campo de trigo que daba lo justo. Yo vendía pan casero y telas tejidas en el mercado. Ella corría descalza, hablaba con los perros y decía que el viento tenía voz. Nunca fue una niña obediente. Tampoco malcriada. Era libre. Y eso, en una tierra donde las mujeres deben agachar la cabeza y los hombres no escuchan, es peligroso. Una vez, con apenas 10 años, se peleó con un niño del pueblo que le dijo mestiza sucia. Le rompió la nariz con una piedra y no se disculpó. La maestra vino a buscarme, horrorizada. Su nieta es salvaje, dijo. Y yo, sin mirarla, respondí. Mejor salvaje que sumisa. Desde entonces me tuve que hacer más fuerte, más dura. No por mí, sino por ella. Porque su libertad era hermosa, sí, pero también frágil. Como un pájaro que no sabe que tan cerca está el vidrio. Y yo, vieja como era, no podía cubrirle todas las ventanas del mundo. Los años pasaron como pasa el polvo por las grietas, lento, silencioso, inevitable. Isabel creció alta, con la piel de cobre claro, el pelo negro hasta la cintura y unos ojos de lince que no se dejaban engañar. Le gustaba leer las cartas del tarot aunque no creía en nada. Se pasaba las tardes trepada en los árboles, silbando melodías que no eran de aquí. No me gusta este pueblo, abuela. Todos se creen dueños de algo. Hasta del alma de uno. Yo le respondía con silencio. ¿Para qué iba a mentirle? A los 17 años, empezó a trabajar conmigo en el mercado. Era buena para el regateo, y más aún para ver a la gente. Tenía esa mirada que atraviesa y desarma. Los hombres la miraban de reojo, con deseo y miedo. Las mujeres la envidiaban sin entender por qué. Pero ella no se fijaba en ninguno. Hasta el día en que llegó él. Un apache. De los de verdad. Piel de sombra, ojos de carbón, trenza larga hasta la cintura y una cicatriz que cruzaba su cuello como si alguien hubiera querido matarlo en silencio. Lo llamaban Río Negro, aunque nadie sabía su nombre real. Tenía un puesto de hierbas curativas y piedras talladas. No hablaba mucho, pero cuando lo hacía, su voz tenía el peso de los cerros. Isabel se acercó como si algo la jalara por dentro. Yo lo vi. Vi ese primer cruce de miradas y supe, como saben las madres cuando algo está por romperse, que mi niña ya no me pertenecía. Durante semanas,
Ella buscó excusas para ir al mercado sola. Decía que se le olvidaban las cestas, que quería aprender sobre medicinas naturales, que la trenza de una señora le recordaba a su madre. Mentía mal. Y yo, vieja y cansada, la dejaba ir. Porque a veces es peor amarrar que perder. Una tarde, al regresar, me miró fijamente y dijo: «Abuela, quiero que me hables de los indios. De los verdaderos. No de lo que dice la iglesia ni la escuela». Suspiré. Me serví café. Y le conté lo poco que sabía, que los apaches eran guerreros, que muchos habían sido expulsados o asesinados, que algunos resistían en lo alto de las montañas. Le hablé de la tierra robada, de las lenguas que se extinguían, de las mujeres que parían solas en cuevas mientras sus hombres luchaban por no desaparecer. Ella me escuchó con los ojos cerrados. Y cuando terminé, dijo: «Yo quiero vivir así. Sin permiso. Sin miedo». La noche en que se fue, hubo tormenta. Me dejó una nota escrita con lápiz en un trozo de tela. Decía: «No me busques. Me voy con Río Negro. Él me ve como soy. No tengo miedo. Quiero vivir antes de morir». Salí con la lámpara en mano, buscando huellas entre el barro. Grité su nombre 1, 2, 10 veces. Pero ya era tarde. El mundo se la había tragado. O quizá no. Quizá solo estaba empezando a nacer. Durante 9 años, no supe nada de Isabel. No hubo cartas, ni rumores. Nada. Como si se hubiera disuelto entre las piedras del oeste. Yo seguí viviendo. No por mí, sino por ella. Por si un día decidía volver. Cuidé la casa, sembré maíz, recé en silencio. Me acostumbré a hablarle a su ausencia como quien cuida una herida que no sana, pero tampoco sangra. A veces los vecinos preguntaban: «¿Y la Isabel? ¿Sigue con ese salvaje?». Y yo, sin levantar la mirada, respondía: «Sigue viva». Y eso basta. Porque yo lo sabía. En el fondo de mi pecho, lo sabía. No estaba muerta. Estaba libre. Y entonces, una tarde de agosto, volvió. Fue al atardecer, cuando el cielo se tiñe de naranja y las sombras se alargan como brazos cansados. Yo estaba tendiendo sábanas en el patio cuando vi una figura en el camino. Alta, delgada, con una trenza negra cayéndole por la espalda. Venía a pie, descalza, y en sus brazos llevaba una criatura. Mi corazón dio un salto que casi me tira al suelo. Era Isabel. Mi niña. Mi loba. «Abuela», dijo, y la voz se le quebró como rama seca, «te presento a mi hija». Me acerqué sin respirar. La niña tenía unos 5 años. Piel de miel tostada, ojos negros como noche cerrada, y una expresión tan tranquila que parecía más vieja que todas nosotras juntas. «¿Cómo se llama?», pregunté. Isabel sonrió con esa ternura feroz que siempre tuvo. «Luz del río». Porque nació una noche en que las estrellas caían sobre un río que parecía cantar su nombre. La abracé. A las 2. Y lloré como no había llorado nunca. No pregunté por Río Negro. No aún. Primero quise saborear ese milagro. Mi nieta. De vuelta. Mi bisnieta. Nacida de 2 mundos. Sabía que el resto de la historia vendría. Pero esa noche, en mi casa de adobe, con el fuego encendido y los tamales calentándose, supe que algo más grande que la muerte había ganado. Y que la sangre cuando ama, siempre vuelve. Capítulo 2. El camino del oeste. La noche en que volvió, no quise hacerle preguntas. No todavía. Isabel se sentó junto al fuego con Luz del río dormida en su regazo. Yo preparé café de olla con canela y maíz tostado. Afuera, el viento soplaba como si quisiera colarse para escuchar también. Y adentro, entre el crepitar de la leña, se hizo un silencio hondo, de esos que solo las mujeres saben respetar. Ella bebió despacio. Tenía las manos curtidas, la piel con cicatrices nuevas, y esa forma de mirar que solo traen quienes han dormido más veces bajo el cielo que bajo techo. «¿Quieres que te cuente?», me preguntó, sin mirarme. Asentí con la cabeza. No porque necesitara saberlo todo, sino porque quería que ella lo soltara. Que al contarme, dejara un poco del peso que traía encima. Y así, comenzó. Nos fuimos sin rumbo. Él dijo que los mapas eran trampas de los blancos. Que los caminos de verdad no están dibujados, se sienten en los huesos.
Así que caminamos. Solo eso. Caminamos. Cruzamos valles, ríos, campos de cactos. Dormíamos en cuevas, entre rocas, bajo árboles secos. Algunas noches teníamos carne, otras solo raíces amargas. Aprendí a cazar, a preparar infusiones, a leer los signos del cielo. ¿No tuviste miedo? Le pregunté. Sí. Pero era un miedo distinto. No era miedo de morir, sino de no vivir. Río Negro no hablaba mucho. Pero cuando lo hacía, era como si cantara desde dentro de la tierra. Me contaba historias de su gente, de cómo les arrebataron el mundo, de cómo los dioses antiguos aún caminaban disfrazados de animales. Me enseñó a escuchar. No con los oídos, sino con la piel. Yo venía de una vida donde todo era mandato. Calla, siéntate, cásate, obedece. Con él, todo era elección. Incluso el silencio. La primera vez que hicimos el amor fue junto al río Gila, en Arizona. Habíamos cruzado descalzos un cañón de piedras filosas. Él me curó las heridas con savia de ocotillo. Y cuando la luna subió, me miró como si nunca hubiera visto una mujer. Como si yo fuera el milagro. No fue dulce, abuela. Fue salvaje. No hubo cama, ni promesas. Solo fuego, tierra, y dos cuerpos que no pedían permiso. Y sin embargo, nunca me sentí más cuidada. ¿Qué comían? Le pregunté, porque una parte de mí, la más vieja, aún pensaba en lo práctico. Lo que hubiera. A veces pescado, a veces serpiente. En Nuevo México un viejo apache nos dio maíz azul y manteca de oso. En las montañas cazábamos conejos, en las llanuras recogíamos nopales. Aprendí a racionar hasta el calor del cuerpo. Aprendí a no necesitar. Río Negro me decía que el hambre no mata, pero el miedo sí. Y tenía razón. Una vez, en Colorado, casi nos atrapan. Un grupo de cazadores blancos nos confundió con bandidos. Nos escondimos 3 días entre las ramas de un árbol hueco. Me orinaba encima del miedo, pero no me movía. Él me abrazaba por dentro del tronco, sin decir palabra. Me enseñó a resistir con el cuerpo entero. Yo la escuchaba con los ojos secos. Por dentro, lloraba. No de dolor, sino de admiración. Mi nieta había vivido más en 9 años que yo en 70. ¿Y nadie los ayudaba? Algunos sí. Otros querían entregarnos por recompensa. Había quienes veían en él a un enemigo, y en mí a una traidora. Pero también hubo gente buena. Una familia navaja nos dio refugio una semana. Un misionero borracho nos prestó su mula. Una viuda mexicana nos regaló un chal que todavía conservo. No todos odian, abuela. Pero muchos tienen miedo de amar lo que no entienden. Me contó de los inviernos duros, donde el frío calaba hasta los huesos y el amor era el único abrigo. Me habló de los desiertos inmensos donde las dunas parecían olas de un mar seco. De las estrellas que a veces parecían más cercanas que los hombres. De los besos robados al amanecer. De las veces que pensó en rendirse, pero él le decía, tú eres agua que no se deja encerrar. Me habló de la muerte también. Perdimos a una niña apache que viajaba con nosotros. Se llamaba Tosa. Solo tenía 12 años. Murió de fiebre en la frontera con Utah. La enterramos con flores secas y un canto. Río Negro lloró por primera vez esa noche. Y yo también. Porque su dolor era mío. Yo la miraba y pensaba, ¿cómo se hace para seguir viva después de tanto? Y entonces me contó de cuando quedó embarazada. No lo planeamos. Pero tampoco lo evitamos. La primera vez que sentí que algo dentro de mí crecía, lloré de miedo. No por mí, sino por la criatura. ¿Cómo iba a criar a un niño en medio del polvo, la sed y el peligro? Río Negro dijo, las estrellas también nacen del caos. Me cuidó como si llevara dentro el universo. Me trajo hojas de tabaco para el mareo, hizo collares de hueso para protegerme, me lavaba los pies cada noche. Nunca me pidió que volviera. Nunca me pidió que parara. Y cuando llegó el momento, Luz nació junto a un río. ¿Sin ayuda? Solo con él. Yo grité como loba. Sangré como guerra. Pero ella salió suave, sin miedo. Como si supiera que el mundo iba a recibirla con los brazos abiertos. Río Negro la puso sobre mi pecho y dijo, es mestiza. Es sagrada. Yo no sabía qué decir.
Las palabras se me quedaban en la garganta, como piedras. ¿Y por qué volviste, entonces? Ella bajó la mirada. Por primera vez, la vi titubear. Porque la tierra se nos volvió enemiga. Porque los tiempos cambiaron. Ya no podíamos cruzar libremente. Cada vez había más leyes, más cercos, más hombres con rifles. La libertad ya no cabía en nuestro camino. Y él. Un silencio pesado cayó entre nosotras. Él se quedó en las montañas. A cuidar a los suyos. A proteger lo poco que queda. Me pidió que trajera a Luz contigo. Dijo que las raíces también necesitan abuelas. Y ahí sí lloré. Porque entendí. Entendí que mi nieta no había huido. Había vivido. Y que ahora, cansada y plena, volvía no a esconderse, sino a sembrar. Luz del Río despertó y se frotó los ojos. Caminó descalza hasta mí y me abrazó las rodillas como si ya me conociera de toda la vida. ¿Tú eres la abuela? Me preguntó. Sí, mi niña. Soy la abuela de tu mamá, y ahora también la tuya. Me miró con una sabiduría ancestral y dijo, tienes olor a pan caliente. Y yo reí, por primera vez en mucho tiempo. Esa noche, mientras las dos dormían, salí al patio y miré al cielo. No le recé a ningún dios. Solo agradecí. Porque la sangre, cuando ama, siempre vuelve. Y porque el corazón, cuando se vuelve río, nunca olvida dónde está su cauce. Capítulo 3. Donde la tierra quema. Me lo dijo con voz baja, casi como quien confiesa un crimen. Abuela, hubo días en que pensé que moriríamos ahí mismo, secos como huesos de res. Sin nombre, sin tumba, sin historia. Nos habíamos quedado solas en la cocina, mientras Luz dormía con el gato viejo en los pies. Isabel se trenzaba el cabello, y el aroma del anís llenaba el aire. ¿Dónde estaban? En la frontera entre Arizona y Nevada. Tierra seca. Tierra cruel. Tierra que no perdona a los que dudan. Yo conocía esa tierra, de oídas. Mi bisabuela cruzó por ahí cuando huía de la guerra. Decía que el sol te mira desde arriba como un patrón con látigo, esperando que caigas para rematarte con piedras. Isabel se quedó mirando la pared como si ahí estuviera aún. Se nos acabó el agua. El cantimplora de Río Negro tenía un agujero que no notamos hasta que fue tarde. Caminamos 2 días con la lengua pegada al paladar. Me dolían los dientes de tanta sed. Y en mi vientre, Luz ya se movía. ¿Estabas embarazada? De 7 meses. Me quedé sin habla. Los coyotes nos seguían. No nos atacaban, pero los escuchábamos a lo lejos, como si nos recordaran que no éramos los únicos hambrientos. Río Negro decía que era buena señal, que los coyotes eran hermanos que anunciaban cambios. Pero a mí me olían a fin. Fue entonces cuando conocieron a los hombres del oeste. No vaqueros, no soldados. Peor aún, traficantes de miedo. Eran 3. Montaban caballos robados y llevaban cinturones con balas colgando como collares. Nos encontraron en una quebrada. Yo ya no podía caminar. Luz pesaba adentro de mí como un sol. ¿Qué hicieron? Nos ofrecieron agua. Y la tomamos. Claro. Río Negro dudó. Pero yo ya no tenía elección. El agua tenía sabor a cobre, a óxido. Pero no importaba. Me devolvió la vida. La trampa no era el agua. Era la deuda. Dijeron que ya que nos habían salvado, yo debía quedarme con ellos una noche. Solo una. Para pagar. Me apreté el pecho. Años de escuchar historias como esa no me prepararon para escucharla de mi propia nieta. Río Negro sacó su cuchillo. Uno pequeño, de hueso, apenas afilado. Pero no se movió. Porque yo me adelanté. ¿Qué hiciste? Los miré a los ojos. A uno le dije, tienes madre, ¿verdad? Se rió. ¿Y si alguien la esperara en casa y no volviera por tu culpa? El más joven bajó la mirada. Me quité la camisa y les mostré el vientre. Estoy pariendo vida, no muerte. Hubo un silencio largo. Y se fueron. ¿Así? Uno escupió. Otro me dijo, puta bruja. Pero sí, se fueron. Creo que no les dio miedo Río Negro. Les di miedo yo. Hay algo en una mujer embarazada, abuela. Algo que a los hombres les recuerda que no pueden controlar todo. Pasaron esa noche en una cueva. La humedad les salvó la piel. Llovió débil,
pero lo suficiente para llenar una olla con gotas. Río Negro recogió raíces que parecían venas de la tierra. Isabel me contó que las cocinaron sin fuego, con sal de lágrimas. Yo me desmayé. Él me cubrió con hojas y cantó. Un canto que no entendí pero que me quedó en la carne. A veces, cuando Luz duerme, lo tarareo sin querer. ¿Y luego? Luego cruzamos. A paso de hormiga. Llegamos a una aldea apache abandonada. Río Negro reconocía los signos en los árboles, las marcas en las piedras. Dijo que ahí habían vivido los suyos. Me pidió que no hiciera ruido, que no interrumpiera a los espíritus. Allí se quedaron una semana. Fue la primera vez que soñé con mi madre. La vi de lejos, parada entre nopales, vestida de blanco. No decía nada, solo me miraba y me abría los brazos. Yo quería correr hacia ella, pero mis pies se hundían en la arena. Me miró. Yo también había soñado con mi hija en esos años. Quizá entre las dos habíamos tejido un puente de susurros. Un chamán nos encontró. Un viejo casi ciego, con la espalda encorvada y los dientes como rocas. Nos vio desde lejos y dijo, ella lleva 2 fuegos dentro. Luz. Y algo más. Dijo que yo tenía el don del umbral. Que era hija de 2 mundos y madre de un tercero. Me dio un collar de colmillos y un polvo negro para espantar la muerte. ¿Creías en eso? Antes. No. Ahora, creo en todo lo que me salvó. Ese chamán les enseñó a leer el canto de los coyotes, a usar sombra de coyote para pasar desapercibidos, a usar la tierra no solo como refugio, sino como aliada. Les habló de los hombres sin sombra, aquellos que ya no pertenecen ni a la tierra ni al cielo y solo vagan robando vida. Nos dijo que no temíamos al desierto, sino a los hombres sin sombra, que esos eran los verdaderos asesinos, y que si nos topábamos con uno, debíamos recordar quiénes éramos. Recordarlo de verdad. Porque la sombra solo se pierde si olvidas tu nombre. ¿Y tú? Le pregunté, ¿recordabas tu nombre? Me miró largo rato. A veces no. A veces no era Isabel, ni mestiza, ni nieta. Era solo cuerpo que camina. Pero cuando me pasaba eso, Río Negro me tocaba la nuca y decía, aquí guardas tus raíces. Y yo volvía. Aunque fuera por un rato. No todas las amenazas eran externas. También estaba la culpa. A veces, en las noches, lloraba sin saber por qué. Me sentía sucia. Malagradecida. Te había dejado. Había dejado tu casa, tu cuidado. Y me dolía. Pero al mismo tiempo, no podía volver. No quería volver siendo menos libre. Volver significaba traicionarme. ¿Y qué cambió? Luz. Cuando la sentí moverse por primera vez dentro de mí, entendí. Ella no era una carga. Era una brújula. Esa brújula lo sacó del desierto. En Utah encontraron a una anciana mexicana, exiliada, que hablaba sola con las gallinas. Les dio techo a cambio de leña. Les preparó atole con canela y les regaló una colcha cosida con pedazos de vestidos viejos. Se llamaba Clarita. No tenía hijos. Me miró y dijo, esa niña que cargas va a devolverle luz a este mundo. Se quedaron un mes. Isabel tejía canastos. Río Negro reparaba herramientas. Fueron días de paz. De verdadera paz. La tierra ya no quemaba. El sol seguía alto, pero no dolía. Dormíamos abrazados y soñábamos lo mismo. Una casa, una hija corriendo, y tú, en el umbral. Me reí con los ojos mojados. Y cuando llegó el momento de parir, no hubo miedo. Solo sangre y canto. Río Negro la recibió. Yo la nombré. Y el viento, por primera vez, pareció aplaudir. Isabel terminó de contar y se quedó en silencio. Afuera, los grillos habían empezado su concierto nocturno. Luz dormía profundamente, con la boca entreabierta y la mano sobre un tamborcito de piel. ¿Te arrepientes? Le pregunté, no por saber, sino por darle espacio a su verdad. Ella me miró. Sonrió. Jamás. Volvería a cruzar cada desierto, cada amenaza, cada noche sin agua, solo por verla respirar. Y yo, vieja como soy, entendí que hay historias que no se pueden enseñar. Solo vivir. Que mi nieta no fue rebelde. Fue fiel a su alma. Y que Luz del Río no es solo una niña. Es la prueba de que el amor, cuando es verdadero,
Sobrevive incluso donde la tierra quema. Capítulo 4. La sangre y el nombre. Amaneció con niebla. Isabel abrió la ventana de la cocina y se quedó un rato en silencio, como si escuchara algo que yo no podía oír. Luz dormía en mi habitación, con el cabello revuelto como maleza viva, y yo preparaba atole espeso, ese que a mi nieta siempre le gustaba cuando era niña, antes de que se volviera viento. Anoche soñé con papá, dijo de pronto. ¿Lo recuerdas? No su cara. Su voz. Era una voz que hablaba poco, pero firme. En el sueño me decía, dale un nombre que la proteja. No respondí. Hay sueños que no se interpretan. Solo se aceptan como señales. Por eso la llamé Luz del Río. Porque fue lo que vi la primera vez que la cargué. No era sangre. No era carne. Era luz. Y venía del río. Isabel dejó su taza sobre la mesa de barro y me miró con ojos distintos, ojos que ya no me pedían permiso, ni perdón. Me hablaba como quien ya había sido hija, y ahora entendía el precio de criar. Me hablaba como madre. Tú sabes, abuela, que los nombres lo son todo. Los nombres atan. Definen. A veces hasta maldicen. Asentí. Había visto nombres hundir vidas. Por eso quise que ella no llevara el mío, ni el tuyo, ni el de nadie. Quise darle un nombre que no respondiera a fronteras. Un nombre que no sonara solo en español, ni en apache. Un nombre que viviera en el agua. Luz del Río. No era poético. Era verdadero. Su padre la llamó Tzana, que en su lengua significa aquella que brilla en la corriente. Pero sabía que no podíamos andar por pueblos con ese nombre. Así que acordamos. Luz del Río. Uno que pudiera llevar en cualquier tierra, sin traicionar su origen. Yo imaginaba a Río Negro pronunciando ese nombre por primera vez. Tal vez con la voz quebrada. Tal vez con el pecho en llamas. Cuando lo dijo, contó Isabel, le temblaba la mano. Él, que nunca temía nada, se arrodilló. Le besó los pies a la niña y dijo, no somos dignos, pero aquí estamos. Pasaron 3 años así. Felices. Sin techo, pero con nido. Vivían en la zona de las 4 esquinas, donde se cruzan Arizona, Colorado, Utah y Nuevo México. Dormían en cuevas, en casas prestadas, bajo toldos, sobre pieles de ciervo, en templos abandonados, en mitad del monte. No tenían casa, pero tenían hogar. Cada lugar tenía un nombre para ella, me dijo. En la tierra de los Hopi, era la niña que susurra al viento. Entre los navajos, la hija del sol herido. Y en un pueblo mexicano, le decían la chiquita de ojos como carbón mojado. Yo sonreía mientras me hablaba, porque comprendía lo que Isabel no decía. Que esa niña era, en el fondo, lo único sagrado que había parido su andar. Pero no todo era canción. Cada año nos veían más raro. Más viejos blancos llegaban con leyes nuevas, con mapas, con cercos. El oeste se estaba cerrando. Y los mestizos, no teníamos lugar. ¿Nunca pensaron quedarse en un solo sitio? Río Negro sí. Yo no. La confesión cayó como piedra en el café. Él quería construir una casa de adobe. Criar gallinas. Enseñar a Luz a hacer fuego con palos. Yo quería seguir andando. No porque odiara la paz, sino porque temía que al quedarme, me apagaran. Temía volverme como esas mujeres que se secan en el silencio. Yo no nací para encajar, abuela. Y lo entendí. Porque yo sí me había secado. Porque yo sí había callado demasiado. Porque el mundo te enseña a elegir entre ser mujer y ser libre. Y mi nieta había elegido libre. La separación no fue abrupta. Fue lenta. Como la erosión. Él hablaba más con los ancianos. Yo me acercaba más a los forasteros. Empezamos a dormir sin tocarnos. A comer sin hablar. Yo lo amaba, sí. Pero ya no nos bastábamos. ¿Y Luz? Ella sabía. Los niños siempre saben. Una vez me dijo, papá ya no canta. Me partió. Porque el canto de Río Negro era su abrazo. Y sí, había dejado de cantar. ¿Se pelearon? Jamás. Nunca me gritó. Nunca lo herí. Solo un día, nos miramos, y supimos. Él me dijo, quizá la libertad no siempre camina junta. Y tenía razón. Fue entonces cuando decidió traer a Luz conmigo.
Dijo que ella necesitaba raíces, que no podíamos seguirla arrastrando por desiertos, que tú debías enseñarle lo que yo no sabía, la calma, el pen, la espera. No supe si sentirme honrada o aterrada. Yo, criar de nuevo. Yo, tan llena de polvo antiguo. ¿Y tú aceptaste? No al principio. Lloré. Le grité. Le dije que era mi hija, que era mía. Y él, tranquilo, respondió: no es tuya. No es mía. Es del río. Solo la guiamos un rato. Esa noche hicieron el amor por última vez. Fue diferente. Fue despedida. Fue suave. Como quien recoge los últimos pétalos de una flor antes del invierno. No podía evitar llorar mientras la escuchaba, porque sabía que Isabel hablaba de mucho más que de un hombre. Hablaba del fin de una etapa, del fin de una mujer. Cuando se despidieron, Luz dormía. Río Negro la besó en la frente, le puso un trozo de obsidiana en la palma, y dijo: cuando tengas miedo, apriétala. Yo estaré ahí. Luego le dijo a Isabel: vuelve al origen. Tu abuela sabrá. Y ella caminó. Días y noches. Sin carretas. Sin compañía. Solo con su hija y su historia en los hombros. No volví a ver a Río Negro desde entonces. Pero sé que está vivo. Lo siento en el viento. ¿Y Luz pregunta por él? A veces. Le digo que su padre es parte del cielo. Que cuando silba el coyote, es él saludándola. Que cuando el río suena fuerte, es su canto que regresa. Aquella mañana, después de contarme todo, Isabel fue al cuarto. Yo me quedé sentada, como si un vendaval me hubiera atravesado el alma. Recordé entonces las palabras de mi madre, cuando enterramos a mi abuelo. El amor no es lo que se queda, es lo que no se olvida. Mi nieta no había sido esposa, ni viuda, ni santa. Había sido mujer. De verdad. Con sangre, con barro, con pecho abierto y pies partidos. Y su hija. Su hija llevaba un nombre tejido con los hilos de 3 generaciones. Una madre salvaje, un padre silente, y una abuela que aún aprendía a creer. Esa tarde, cuando el sol bajaba como un cuchillo de oro, Luz del Río vino a mi lado con una flor en la mano. La encontré en el campo, dijo. Mamá dice que esta flor solo crece donde la tierra ha sangrado. La miré. Era pequeña, roja, dura, como el corazón de una historia que no muere. ¿Y sabes cómo se llama? Negó con la cabeza. No, respondí, pero creo que tú deberías ponerle nombre. La niña sonrió, como si ya supiera la respuesta. Se llama Espera. Porque crece despacito. Y ahí supe que Río Negro no estaba del todo ausente. Que su sangre vivía en esa criatura que nombraba flores como quien bautiza futuros. Esa noche, me senté a escribir esta historia. Porque lo vivido no puede quedarse en el pecho. Debe hacerse voz. Debe cruzar generaciones. Porque algún día, cuando yo ya no esté, y Isabel sea la abuela, y Luz del Río tenga su propia hija, alguien querrá saber de dónde viene. Y ahí, entre palabras, encontrará su raíz. Capítulo 5. El silencio que protege. Los primeros días fueron como una danza nueva. 3 cuerpos acostumbrados a distintos ritmos, intentando respirar en el mismo compás. Yo, con mis manos cansadas. Isabel, con sus heridas frescas. Luz del Río, con su asombro intacto. No hubo palabras de más. Solo miradas, gestos, rutinas que empezaron a repetirse sin necesidad de instrucciones. Isabel cocinaba temprano, con el cabello recogido y los pies descalzos. Luz me seguía a todos lados, como si supiera que en mis pasos se escondía algo que ella necesitaba. Y yo me dejaba enseñar a cuidar otra vez. ¿Qué es esto, abuela? La niña me señalaba un cuenco de barro que colgaba en la pared. Es una vasija de mi madre. Guardaba agua bendita. ¿Y tú qué guardas? La pregunta me tomó por sorpresa. Ahora, guardo silencio. Luz se quedó pensativa. ¿Y eso se bebe? Sonreí. Porque nadie me había hecho una pregunta tan importante en años. No. El silencio no se bebe. Se respira. Se aprende. Y a veces, se guarda para proteger lo que uno ama. Ella no preguntaba por su padre. Solo miraba el cielo a veces y silbaba bajito. Entonces Isabel decía. Es su forma de hablar con él.
Y yo asentía. Porque entendía. Cada quien tiene su forma de hablar con los ausentes. El pueblo nos miraba con esa mezcla de morbo y costumbre que solo los pueblos chicos saben ofrecer. Las primeras semanas, nadie se acercó. Ni una visita. Ni un saludo. El panadero que me fiaba desde hace 20 años ya no saludaba igual. La vecina de al lado barría su vereda mirando hacia otro lado. Y en misa se notó la grieta. ¿Te pesa? Le pregunté a Isabel una mañana, al volver de la plaza. No. Me confirma que hice bien en irme. Y siguió caminando, erguida, como si cada mirada fuera una rama más bajo sus pies. Pero Luz no llevaba ese peso. Ella florecía. En pocos días sabía el nombre de cada gallina, el color exacto de las flores del campo, y el escondite del gato. Me ayudaba a recoger leña. Y un día me pidió que le enseñara a hornear pan. Pero sin palabras, dijo. Solo con las manos. Me reí. ¿Por qué sin palabras? Porque mamá dice que las cosas importantes se aprenden mirando. Así, en silencio, le enseñé a medir la harina con los dedos, a distinguir la temperatura del horno con la palma, a amasar con ritmo de corazón. Ella repetía todo con precisión asombrosa, como si la memoria viniera no de su cabeza, sino de sus huesos. ¿Puedo hacer uno para papá? Claro. Pero no se lo vamos a mandar, ¿verdad? No. Entonces se lo damos al río. Eso haremos. Lo envolvimos en hojas secas y lo dejamos en la orilla, mientras ella murmuraba algo en voz baja. ¿Qué dijiste, mi niña? Que el pan sepa a nosotros. Isabel pasaba las tardes escribiendo en hojas sueltas. No me decía qué era. Pero una noche me mostró una página. Mi hija no viene de una historia recta. Viene de una espiral. Viene de la mezcla, del cruce, del crujir. Que nunca le pidan pureza, porque su alma es mestiza como el fuego que cambia de forma sin perder calor. La abracé, sin decir palabra. A veces la ternura también se calla. Los días pasaban como páginas de un cuaderno nuevo. Había cosas pequeñas, casi invisibles, que me decían que estábamos sanando. Un día, Luz me trajo un pajarito herido. No vuela. Entonces lo cuidaremos hasta que recuerde cómo. Lo pusimos en una cajita con trapos tibios. Ella lo alimentaba con miga de pan y gotas de agua. Le cantaba. Le contaba cuentos que inventaba al momento. Este pajarito se llama tiempo. Porque a veces hay que esperar mucho para que algo vuelva a moverse. Y otra vez, me quedé sin palabras. La primera vez que alguien del pueblo cruzó la cerca fue doña Elvira, la partera. Vengo por el pan, dijo, sin rodeos. Yo la miré, sorprendida. Pensé que ya no comías mi pan. No comía, hasta que lo olí desde la plaza. ¿Y eso qué cambia? Nada. Pero la nariz no miente. Y se fue con su hogaza bajo el brazo. A la semana siguiente vinieron 2 más. Luego 4. Luego dejaron de venir por pan, y vinieron por historias. ¿Es cierto que tu nieta vivió con los indios? ¿Qué dicen allá del Alma? ¿La niña es hija de Apache? Isabel no respondía. Solo sonreía. Pero Luz, sin miedo, decía. Mi papá es Río. Y yo soy su canción. Una tarde, mientras lavábamos ropa, Isabel me dijo. Te debo algo. ¿Qué cosa? No sé cómo lo hiciste, abuela. Pero me hiciste fuerte. Me hiciste libre sin que yo lo supiera. No fui yo. Fue la vida. No. Fuiste tú. Cuando me dijiste que las mujeres también pueden gritar. Que también pueden irse. Que también pueden volver. Me reí. Eso no lo dije yo. Tal vez no con la boca. Pero con la vida, sí. Y otra vez, entendí. Que el silencio también protege. Que enseñar no siempre es hablar. Y que la semilla más fuerte no siempre es la más visible. Una noche, Luz me preguntó. Abuela, ¿por qué todos callan cuando mamá pasa? No supe qué decirle. Pero ella siguió. ¿Será que no entienden lo que no se atreven a vivir? Y me abrazó. Y me dormí con esa frase cosida en el pecho. La niña sanó al pajarito. Un día, sin avisar, él simplemente voló. Dio un giro sobre el patio y se perdió entre los árboles. Luz aplaudió. ¿Ves? Solo tenía que recordar cómo. Y entonces entendí. Que quizá,
Todas nosotras éramos ese pájaro. Que este regreso no era solo retorno, era reaprendizaje. Recordar cómo se vuela. Isabel me abrazó al atardecer. Gracias por esperarnos. No sabía que lo estaba haciendo. Sí sabías. Por eso no cerraste la puerta. Y así, sin más, nos sentamos juntas a ver cómo la niña bailaba bajo la última luz del día. Cantaba algo en una lengua que mezclaba español, apache y juego. Y yo supe que el mundo había cambiado. Al menos, el nuestro. Capítulo 6. Agua que recuerda. El gato murió al amanecer. Lo encontramos bajo el alero, entre las macetas de barro, con los ojos cerrados y el cuerpo ya frío. Luz del Río no lloró al principio. Solo se arrodilló junto a él, lo acarició una última vez y dijo: «Ya no se mueve». Yo la tomé en brazos, esperando el estallido que no llegó. Isabel se acercó, le puso la mano en la espalda, y en voz baja susurró: «Cuando alguien muere, no deja de estar. Solo cambia de forma». Pero Luz no dijo nada. Solo se quedó mirando al gato por un largo rato, como si esperara que regresara en otra cosa, una hoja, una nube, una mariposa. Lo enterramos en el campo, junto al árbol de ciruelas. Isabel cavó con las manos. No quiso usar pala. «Así siento que lo estoy soltando de verdad», dijo, con las uñas llenas de tierra. Luz hizo un pequeño altar, 3 piedritas, una flor seca, y una hoja donde escribió: «Gracias por enseñarme a dormir sin miedo». Yo la abracé por la cintura. Apenas me llegaba al pecho, pero su cuerpo vibraba con una calma que me estremecía. Esa tarde, mientras preparaba tortillas, la escuché preguntarle a su madre: «¿Papá también cambió de forma?». Silencio. «No, Luz», respondió Isabel, con voz firme. «Tu papá sigue vivo. Pero vive lejos. Vive en el monte. Vive donde no llegan los mapas. Vive como el río, moviéndose, escondido, libre. ¿Y por qué no está aquí? Porque no todos los amores viven en la misma casa. ¿Y eso duele? A veces. Pero también enseña». Luz no insistió. Solo se sentó a mi lado y me pidió que le enseñara a coser. Yo, que ya tenía la vista cansada, saqué mi caja de hilos y le di una aguja sin punta. «Vamos a bordar su nombre», le dije. «¿El de papá? El tuyo. Porque cuando sepas escribir tu nombre con las manos, también sabrás protegerlo». Durante días, Luz se quedó más callada. No era tristeza. Era algo más profundo. Una mudez del alma. Yo la observaba desde la ventana mientras jugaba sola con piedritas, construyendo pequeñas torres que el viento tiraba una y otra vez. No se enojaba. Solo volvía a empezar. Isabel la dejaba hacer. No intentaba distraerla. Solo la acompañaba en silencio. Una noche me confesó: «A veces me da miedo. No sé cómo consolarla sin apagarla». «No necesita consuelo», le dije. «Necesita saber que el dolor no es castigo. Que existe. Que se pasa. Que se transforma». ¿Y cómo se enseña eso? Con agua. ¿Con agua? Sí. El agua no pelea con la piedra. La rodea. Y sigue. Al día siguiente, llevamos a Luz al río. El mismo donde Isabel había aprendido a nadar. El mismo que yo misma había cruzado una vez con mi hija en brazos, huyendo del hambre. Isabel se metió al agua sin decir palabra. Vestida. Como si se ofreciera al río sin reservas. Luz la siguió. Yo las miré desde la orilla, con los pies enterrados en la arena. «Este río nos recuerda», le dijo Isabel a su hija. «Aquí fui niña, aquí soñé con tu padre, aquí sentí miedo y fe. Y tú naciste de un río». «Yo». «Sí. Naciste junto a uno. Y por eso sabes moverte entre emociones que otros no entienden». Luz cerró los ojos. Metió la cabeza bajo el agua. Salió y respiró hondo. «Sí», dijo. «Se siente distinto. Se siente como él». «¿Como quién?» «Como papá». Esa noche, me pidió dormir con una cobija diferente. Una que tenía un bordado viejo, regalo de una mujer navaja que había ayudado a Isabel en sus días de huida. La cobija olía a humo, a tierra, a algo que no era nuestro, pero sí lo era. «¿Qué significa este dibujo?», me preguntó. «Son serpientes que se muerden la cola. Dicen que simbolizan lo que no termina. ¿Como el amor?».
Como el amor verdadero. Como papá, también. Y se quedó dormida abrazando la cobija. Los días siguientes fueron más suaves. La niña volvió a hablar con los pájaros. Volvió a pedir historias. Volvió a preguntar. Una tarde, mientras yo tejía, vino corriendo. Abuela. Mamá dice que los apaches tienen nombres secretos. Sí. Nombres que solo los ancianos les dicen en sueños. ¿Tú tienes uno? No. ¿Y yo? Tal vez. ¿Cuál? La miré. No sabía de dónde salía la respuesta, pero salió sola. Te llaman la que oye antes de que suene. Y ella se quedó quieta. Como si entendiera. Como si eso fuera algo que ya sabía. Isabel empezó a contarle más sobre su padre. No como un héroe. No como un mártir. Sino como un hombre real. Tu papá era bueno cazando. Pero no le gustaba matar. Solo lo hacía cuando era necesario. Una vez, dejó escapar a un ciervo que tenía a tiro porque te escuchó moverte dentro de mí. Dijo, un corazón nuevo me pidió que no lo hiciera. Luz sonreía sin hablar. Tu papá sabía leer el cielo. Decía que cuando las nubes bailan en círculos, los espíritus están contentos. Y cuando las estrellas parpadean demasiado, es porque alguien en la tierra está recordando. ¿Él me recuerda? Cada noche. Aunque no lo digas, tú también lo sabes. Un día, Luz me dijo, cuando me muera, quiero que me entierren cerca del río. Pero no ahora. Cuando sea viejita como tú. ¿Y para qué tan cerca? Para que el agua me cante. Para que nadie me olvide. La miré. Ni aunque quisiera, podría olvidarte. Isabel volvió a escribir. Cada noche, después de dormir a Luz, se sentaba con su cuaderno. Me mostró un fragmento. Mi hija tiene el agua en las venas. No el agua tranquila, sino la que rompe piedras. La que no se detiene. Me da miedo a veces. Porque sé que también puede doler. Pero prefiero que duela a que se seque. Yo le dije. El dolor también enseña a cuidar. Y ella respondió. Y el amor también enseña a soltar. Esa semana, el pueblo organizó una feria. Isabel no quiso ir. Pero Luz sí. Quiero bailar. Quiero ver a los caballos. Quiero que me vean. Fuimos las tres. Al principio, las miradas. Otra vez los susurros. Ahí va la que se fue con el indio. Dicen que la niña habla con el viento. Esa chiquita tiene algo raro. Pero Luz no los oía. O no le importaba. Bailó. Corrió. Ganó un dulce de piloncillo en la ruleta. Se subió a un burro. Le dio de comer a las palomas. Y antes de irnos, se me acercó y dijo, hoy me sentí de aquí. ¿Y eso es bueno? Es distinto. Pero es suficiente. Esa noche, al dormir, susurró. Abuela, cuando me vaya, ¿me vas a recordar? Sí, mi niña. Aunque me muera, aunque te vuelvas río, aunque te vuelvas flor, aunque te vuelvas silencio. Y me abrazó. Y durmió. Como quien por fin recuerda quién es. Y yo, vieja como soy, me senté en la cocina, con el cuaderno de Isabel sobre la mesa. Y escribí una sola línea. El agua recuerda. Porque fue río antes que sed. Capítulo 7. Las mujeres del fuego. Esa noche, el aire olía a leña y a secretos. Luz del Río había pasado el día entero recogiendo ramitas secas y flores marchitas. Decía que eran para la ceremonia de las abuelas. ¿Qué ceremonia? Pregunté, intrigada. Una que se me ocurrió. Pero cuando vi a Isabel cortar tela vieja, moler copal y alinear piedras en el patio como si lo hubiera hecho antes, supe que no era invento de la niña. Era un eco. Uno antiguo. Uno que venía desde mucho antes de nosotras. ¿Quién te enseñó esto? Le pregunté a mi nieta. Mi madre, dijo Isabel. O mejor dicho, la aprendí viendo. Ella no me lo explicó, pero su cuerpo lo sabía. Lo hacía cuando no la veía nadie. Se encerraba en la cocina con fuego bajo, murmurando cosas, limpiando fotos, soplando canela sobre una mesa. ¿Y tú? Yo lo traigo en la sangre, abuela. Y Luz también. Esta noche, quiero que lo hagamos juntas. La luna estaba llena. De esas que parecen querer caerse del cielo. El patio se volvió altar. En el centro, una fogata pequeña, contenida en un aro de piedras. Alrededor,
3 sillas viejas, una para cada una. Isabel tenía el cabello suelto, con flores secas entre las trenzas. Luz vestía una túnica de manta que yo había guardado desde que Isabel era niña. Y yo llevé mi rebozo más viejo, el que usaba mi madre para llorar. ¿Y ahora?, preguntó la niña. Ahora escuchamos, dijo Isabel. ¿A quién? A ellas. El fuego empezó a crujir como hueso vivo. Isabel sacó una olla pequeña y la puso sobre las brasas. Dentro había agua, cáscaras de naranja, ramas de ruda y un poco de tierra. El vapor olía a casa, a vientre, a campo mojado. Esta es la medicina de las mujeres que nos trajeron hasta aquí, dijo mi nieta. ¿Cómo se llaman?, preguntó Luz. Algunas, sí lo sabemos. Otras, no. Pero igual nos viven. Y entonces, una a una, empezamos a nombrarlas. Dolores, mi bisabuela, la que parió sola en el monte mientras su marido cazaba. Esperanza, la que se enamoró de un músico y lo esperó 40 años aunque nunca volvió. Ana, la que cayó tanto que un día ya no pudo hablar más. Juana, mi madre, que se sacó la leche del pecho con las manos para dar de comer a 3 hijos mientras vendía café. Rosa, la madre de Isabel, que se fugó por amor y murió sin pedir permiso. Clarita, la mujer del desierto que les dio una colcha, un pan y una canción. Luz escuchaba con los ojos redondos. ¿Y todas viven en mí? Sí, hija, dijo Isabel. En ti también. Eres su cosecha. Isabel sacó una hoja vieja, amarillenta. Era una carta escrita a mano. Mi madre escribió esto antes de morir. Nunca la terminé de leer. Hoy quiero hacerlo aquí. Abrió la hoja, respiró hondo y leyó. Si un día tienes una hija, dile que no le tema a su propia fuerza. Que no se avergüence de su hambre ni de sus sueños. Que el mundo querrá encogerla, pero que ella recuerde, viene de mujeres grandes. De fuego lento, pero eterno. Luz se abrazó a su madre. Yo cerré los ojos. Luego, Isabel me miró. Abuela, ¿tú guardas algo de tu madre? Asentí. Fui adentro. Volví con una bolsita de tela. Dentro, un mechón de pelo trenzado, un botón de nácar y un pañuelo con iniciales bordadas. Esto me lo dio la noche antes de morir, dije. Me dijo, guárdalo para cuando sientas que no sabes quién eres. Luz tomó el pañuelo con delicadeza. Yo también quiero guardar algo para cuando no sepa. Entonces hazlo tú, mi niña. Ella corrió a su cuarto. Volvió con un dibujo, una piedrita y una cadenita rota. Esto me recuerda que soy muchas cosas a la vez. Isabel la besó en la frente. Eso se llama identidad. Y a veces duele, pero siempre salva. El fuego ardía cada vez más fuerte. Isabel tomó un puñado de copal, lo arrojó al centro, y una columna blanca subió hacia el cielo como una plegaria muda. Ahora vamos a decir que queremos sanar. Silencio. Yo fui la primera. Quiero sanar el miedo a no haber hecho suficiente. A no haber amado bien. A no haber protegido como debía. Isabel me tomó la mano. Lo hiciste, abuela. Lo estás haciendo aún. Isabel dijo. Quiero sanar la culpa de haberme ido. De haber dejado tu casa. De no haber sabido volver antes. Y yo le respondí. Tu regreso llegó justo cuando tenía que llegar. No te lo reproches. Porque nunca fue huida. Fue camino. Luz, con voz bajita, dijo. Quiero sanar que a veces me siento rara. Como si no fuera de aquí ni de allá. Como si no encajara. Y las dos la abrazamos. No encajar es señal de que estás creciendo bien, le dije. Solo las flores más extrañas traen nuevos colores al campo. Entonces Isabel sacó un cuenco con agua. Agua de lluvia recogida durante semanas. La pasó de mano en mano. Digan algo que quieran soltar. Luego, métense el agua en la frente. Yo dije. Suelto el silencio que me hizo olvidar mi voz. Isabel dijo. Suelto el rencor que me anudó la garganta. Luz dijo. Suelto el miedo de que me olviden. Y las tres tocamos el agua con la frente. Y esa agua. Agua de lluvia, de herencia, de esperanza. Nos devolvió algo que no sabíamos que habíamos perdido. Después bailamos. Sin música. Solo con el crujir de las brasas y el canto de los grillos. Bailamos como si los huesos de nuestras ancestras también se movieran desde dentro.
como si cada giro fuera un rezo, como si el fuego nos tejiera con hilos de memoria. Luz reía. Isabel lloraba. Yo solo bailaba. Al final, nos sentamos, exhaustas. Luz recostó la cabeza en mi regazo. Abuela, dijo medio dormida, ¿el fuego también tiene madre? Sí, mi niña. Y somos nosotras. Esa noche, Isabel me dejó una nota sobre la mesa. Gracias por no apagarme cuando estaba encendida. Por dejarme arder, y también volver a encenderme. Y ahí supe que la ceremonia no había sido un invento. Era un recuerdo. Uno que todas traíamos grabado. Las mujeres del fuego no nacen. Se recuerdan. Capítulo 8. El regreso del río. Todo empezó con un sueño. Luz se despertó una mañana temblando, con los ojos brillantes como si hubiera visto un relámpago por dentro. Soñé con un río, dijo. ¿Qué río? Pregunté. Uno que hablaba. Isabel se acercó sin decir nada. Se sentó al borde de su cama y le acarició la frente, como hacía cuando Luz era apenas una bolita de agua en su vientre. ¿Qué te dijo? Que ya era hora. Silencio. Yo supe, en ese instante, que el ciclo se había cerrado. Durante días, Luz anduvo diferente. Más callada, más concentrada. Parecía escuchar cosas que no estaban ahí. El viento, los insectos, las piedras. ¿Estás bien? Le pregunté mientras cortábamos flores. Sí, abuela. Solo estoy, escuchando lo que antes no oía. No era tristeza. Era certeza. Isabel y yo intercambiamos miradas, de esas que no necesitan traducción. Nos preparamos, aunque no sabíamos para qué. Una tarde, mientras molía maíz, Isabel habló. Va a irse. Lo sé, le dije. Y no voy a detenerla. Yo tampoco. Nos quedamos en silencio. Y luego, las dos lloramos. No por pérdida. Por algo más hondo. Por haber creado una niña tan libre que ya no nos pertenecía. Esa noche, Luz lo dijo en voz alta. Voy a buscar a papá. Nadie la interrumpió. Esperamos a que dijera lo demás. No sé dónde está, pero lo siento. Siento que me llama. No como un grito. Como un tambor. Un pulso. ¿Y sabes por qué ahora? Le pregunté. Porque ya no me da miedo no volver. Y eso significa que es el momento. Isabel preparó una mochila pequeña. Le puso ropa, una libreta, hierbas secas y una piedra obsidiana. Yo le di un pañuelo de mi madre, el mismo que una vez usé para amarrarme el vientre. Para que no olvides quién eres cuando te sientas partida, le dije. Gracias, abuela. ¿Tienes miedo? Sí. Pero es un miedo que no pesa. Es como la vibración antes de que el rayo caiga. Los días previos fueron lentos, densos. Isabel caminaba por la casa como una sombra dulce. Yo pasaba más tiempo en el jardín, escuchando a las hojas. Luz se despedía de todo sin hacerlo evidente. El gato nuevo, la higuera, la piedra donde se sentaba al atardecer. El pueblo, curioso como siempre, empezó a murmurar. ¿Otra vez se va una mujer de esa casa? ¿Y ahora quién la sigue? Pero esta vez no hubo miedo en nuestras espaldas. Solo firmeza. La noche antes de partir, hicimos fuego en el patio. Como en el ritual. Pero esta vez sin palabras. Solo 3 generaciones sentadas frente a una llama, compartiendo la mirada. Isabel le trenzó el cabello con hilos rojos. Yo le pinté en la frente una línea de ceniza. Esto no es despedida, le dije. Es bendición. ¿Y si no vuelvo? Entonces serás río. Y nosotras te seguiremos en el cauce. Luz salió al amanecer. Tenía 13 años. Un cuerpo pequeño, pero un alma que ya había vivido muchas vidas. Llevaba un bastón que Isabel había tallado en secreto. Y colgado al cuello, un amuleto con la letra R. Isabel y yo la vimos caminar hasta que desapareció entre los álamos. No lloramos. No gritamos. Solo supimos que el río estaba cumpliendo su promesa. Volver al origen. Pasaron semanas. Al principio, todo olía a ausencia. La cama vacía. El silencio en la hora del pan. El espacio sin su risa. Pero también, poco a poco, algo empezó a florecer. No nostalgia, sino presencia sutil. Como si Luz nos habitara desde la distancia. Una mañana, Isabel recibió una carta.
Era corta, escrita con tinta azul y dibujos en los bordes. Estoy bien. Vi a una mujer que conoció a papá. Me dio un mapa dibujado con carbón. Me dijo que él todavía canta. Yo también. Luz. Yo acaricié la carta. Y le dije a Isabel. Ella no fue a buscar un padre. Fue a buscar su nombre completo. Y lo está encontrando. La segunda carta llegó un mes después. Estuve en un campamento apache. Me enseñaron a leer las nubes. Una anciana me miró las manos y dijo: «Eres raíz que camina». A veces extraño el pan. Pero tengo maíz tostado. Los coyotes me siguen, pero no me asustan. Si no vuelvo pronto, no se preocupen. Estoy llegando. Yo escribí una carta también. La primera que envié en muchos años. Isabel la llevó al puesto de correos con una flor seca adentro. Querida nieta Río. No te busco. Te bendigo. Aquí, el fuego sigue encendido. El pan te espera. La tierra susurra tu nombre cada tarde. Cuando quieras, vuelve. Cuando no, canta. Tu abuela que aún te huele en las manos. Y ahora escribo esto. No como final, sino como testimonio. Porque si algún día otra mujer de esta casa siente el llamado de irse, quiero que sepa. No es traición. Es destino. Que hay mujeres que nacen para quedarse. Y otras para fluir. Y que cuando el corazón se vuelve río, el amor verdadero no lo encierra. Lo acompaña hasta donde alcance el alma. Fin de la historia.